Geleceğin savaşları yapay zeka tarafından mı yönetilecek? Kimin ölüp kimin kalacağına karar veren akıllı sistemler ne kadar güvenilir? İsrail'in ölüm listesi nasıl hazırlanıyor? Yapay zekanın askeri alana entegre olmasıyla yeni bir savaş türü ortaya çıktı. Peki ya bu sistemler hızına yetişilemeyecek bir noktaya ulaşır ve kontrolden çıkarsa? İsrail'in kullandığı şu sistemlere bir bakın. Her biri katliamı hızlandırmak ve daha geniş bir alana yaymak için hazır. Eski bir istihbarat subayına göre İsrail'in geliştirdiği bu yapılar hiçbir etik ve hukuki değeri tanımıyor. Peki Refah saldırılarıyla birlikte Gazze şeridini tamamen işgali hedefleyen İsrail'in bir sonraki adımı ne olacak dersiniz? İsrail ordusu çatışmalarda yapay zekayı nasıl kullanıyor? Ben Hamide Coşkun, GZT Dış Haberler Editörü. Hazırsanız tüm bu soruları ve çok daha fazlasını konuşacağız. Ancak öncesinde sizden küçük bir ricam olacak. GZT ekibi olarak çok yoğun bir şekilde özgün içerikler çıkarmak için çalışıyoruz. Kanala abone olup katılarak bize destek olabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. İsrail ordusunda hiçbir şey tesadüfen olmaz. Gazze'de bir evde 3 yaşında bir kız çocuğu öldürüldüğünde bunun nedeni ordudan birinin onun öldürülmesinin önemli olmadığına karar vermesidir. Bu itiraf niteliğindeki sözler İsrail ordusundan üst düzey bir yetkiliye ait. İşte 7 Ekim'den bu yana Gazze'de şahit olduğumuz tüm bu katliam ve işlenen soykırım suçunun arkasında bu suç makinesi ve yapay zeka ile donatılmış üst düzey silahlar var. Buna bir de diğer ülkelerden yapılan askeri yardımlar da eklendiğinde İsrail'in kullandığı sistemleri, silahları siz düşünün. İsrail'in askeri anlamda büyük destekler aldığını biliyoruz. Amerika ve Almanya gibi ülkeler İsrail'e mali ve askeri yardım yapan ülkelerin başında geliyor. Bu ülkeler İsrail'in güvenliğini sağlamak için silah ihracatını durmaksızın sürdürüyor. Ayrıca Google gibi uluslararası şirketler de İsrail'i koruyor. Örneğin Google, İsrail ordusunun talebi üzerine İsrail ve Gazze şeridindeki canlı trafik bilgilerini devre dışı bırakmış durumda. Böylece İsrail ordusunun hareketlerinin gerçek zamanlı olarak görülmesi engelleniyor. Şirketin Hayfa ve Tel Aviv'de ofisleri bulunuyor ve bu ofislerde toplamda 2000'den fazla çalışan istihdam ediliyor. Ancak çok daha fazlası var. İsrail'in bu gücü sadece dışarıdan aldığı yardımlara dayanmıyor. Peki İsrail askeri gücünü nasıl genişletiyor? Bu sorunun birçok cevabı olduğunu söyledik. Ancak benim bu içerikte dikkati çekmek istediğim bir başka başlık var ki belki de son aylarda şahit olduğumuz katliamın ve soykırımın en güçlü aracı. İsrail'in ayakta tutmaya çalıştığı ve canlandırmak için büyük yatırımlar yaptığı teknoloji ekonomisi. İsrail'in askeri gücünün temelinde ordusu ve teknoloji şirketleri arasındaki benzersiz işbirliği yatıyor. Akademik rezerv adı verilen bir program kapsamında lise öğrencilerinin %1'inin zorunlu askerlik hizmeti ise erteleniyor. İsrail Savunma Bakanlığı'nın eski silah geliştirme şefi Isaac Ben İsrail de bu %1'lik dilimde yer alan isimlerden. Ben İsrail'e göre büyüklüğüne göre en fazla startup'a sahip ikinci ülke İsrail. Daha net anlaşılması için şöyle bir karşılaştırma yapabiliriz. Amerika dünyadaki startup şirketlerinin %40'ına sahipken İsrail gibi bir ülke dünyadaki startupların %20'sine ev sahipliği yapıyor. İsrail teknoloji ekosistemi Silikon Vadisi'nin ardından ikinci en büyük ekosistem ve toplam istihdamın %14'ünü ve ülkenin gayri safi yurt içi hasılasının 1/5'ini oluşturuyor. Startupların %96'sı başarısız olsa da başarılı olan her bir startup hükümetten $300.000 kadar teşvik alıyor hem de borç olarak değil. Bu şirketler daha sonra ürünlerini İsrail Savunma Kuvvetleri'ne ya da diğer güvenlik birimlerine sunuyor. Test edilen ürünlerse hızlı bir şekilde satın alınıyor. Silah endüstrisindeki bu aşamalar Amerika gibi ülkelere göre çok daha hızlı bir şekilde yürütülüyor. Peki ama nasıl? Bunun en büyük sebebi İsrail Savunma Bakanlığı'yla gayri resmi kurumların dünyanın herhangi bir yerindekine kıyasla çok daha yakın olması. Bunu ben demiyorum. İsrail Ulusal Güvenlik Konseyi'nin eski başkan yardımcısı Itamar Yaar diyor. Yaar'a göre teknoloji şirketleriyle İsrail Savunma Kuvvetleri arasında bir tür ping-pong oyunu oynanıyor. Bu doğal bir sonuç aslında. Çünkü çoğu teknoloji şirketi İsrail Savunma Kuvvetleri veya istihbarat servislerinden üst düzey yetkili tarafından yönetiliyor ve çalışanlarının çoğu eski asker. Şu rakamlara bir bakın. İsrail'in insansız hava araçları ve hava savunma sistemleri ihracatı 2022 yılında $12,5 milyar ulaşarak rekor kırdı. Bu rakamlar giderek
artıyor. Bugün İsrail'in Gazze'ye yönelik hava saldırıları sürerken çatışmalarda dönüştürücü faktörün operasyonel hız olduğunu görüyoruz. Bir anlamda savaşta hızı yöneten bir adım öne geçiyor. Bunun için de yapay zeka vazgeçilmez bir araç olarak öne çıkıyor. Özellikle yapay zekanın son yıllarda birçok sektörde olduğu gibi askeri alanda da giderek daha fazla kullanılmaya başladığına şahit oluyoruz. İzleme ve istihbarat toplama, otonom araçların kullanımı, savaş simülasyonları ve eğitim programları, tehdit analizi ve siber güvenlik gibi çok çeşitli uygulamalarda kullanılan bu teknolojiler hızlı karar verme, doğruluk ve operasyonel verimlilik artışı sağlaması açısından önemli. Askeri teknolojideki hızlı değişim, uluslararası güvenlik ve stratejik denge üzerinde de belirgin etkilere de sahip. Peki yapay zeka araçları ne şekilde kullanılıyor derseniz, askeri amaçlı kullanım alanlarını temelde 3 başlıkta ele alabiliriz. Bunlardan ilki ve belki de en önemlisi istihbarat analizi. Yapay zeka çok sayıda verinin değerlendirilip değerli istihbaratın çıkarılmasında kullanılıyor. Bunun içine fotoğraf tanıma, dil çeviri ve iletişim dinlemesi gibi kategorileri alabiliriz. İkinci kullanım alanı otonom silahlar ve araçlar. İnsansız hava araçları yapay zeka sayesinde hareket ederek belirlenen hedefe ulaşabiliyor. Üçüncüsü ise askeri eğitimlerde kullanılması ki bu daha gerçekçi bir ortamda askeri personelin eğitim alması anlamına geliyor. Sistem şöyle işliyor. Örneğin bir yere hava saldırısı yapılacaksa önce hedefin belirlenmesi gerekiyor. Bunun için de veri yığınlarını analiz eden bir yapay zeka öneri sistemi kullanılıyor. Bu veriler fire faktörü adı verilen başka bir yapay zeka modeli kullanılarak organize ediliyor. Mühimmat yükleri hesaplanıyor. Sistem hedefleri seçerek uçak veya insansız hava araçlarını aktarıyor. Son olarak bir saldırı programı öneriyor. Ancak bir problem var. Belirlenen hedefler İsrail için her zaman askeri bir hedef olmuyor. 7 Ekim'den bu yana İsrail'in yapay zeka araçlarını sadece askeri hedefleri imha etmede değil, sivilleri hedef almada da aktif bir şekilde kullandığını görüyoruz. İsrail için sivil asker ayrımı olmadığından hızla harekete geçebiliyorlar. Bu sistemler hedefleri doğru bir şekilde tanımlayarak hedefi doğrudan imha edebiliyor. Ancak bu İsrail gibi işgalci bir güç için çok daha fazla Filistinliyi öldürebilmek demek. Her ne kadar yapay zeka destekli silah sistemlerinin hedef tanıma ve izleme yetenekleri sayesinde teorik olarak kayıpları azalttığı iddia edilse de durum tam da böyle değil. Tabii bu sistemlerin kullanımı etik ve yasal sorunların yanı sıra potansiyel kötüye kullanım riskleri gibi tartışmaları da beraberinde getiriyor. Özellikle yapay zekada hedeflemenin yanlış yapılma riski ve kontrol dışı hareket ihtimali bu kaygıları artırıyor diyebiliriz. Peki İsrail yapay zeka kullanımının tam olarak neresinde? İsrail'in kullandığı yapay zeka sistemleri neler? İsrail 7 Ekim'den sonraki Gazze saldırılarında yapay zekayı hedef tespiti ve saldırı süreçlerinde aktif bir şekilde kullanmaya devam ediyor. Bu tarihten sonra İsrail ilk kez antibalistik füze sistemi Arrow 3'ü kullandı. Arrow 3 sistemi nükleer, kimyasal, biyolojik ve konvansiyonel başlıklar taşıyabilen kıtalar arası balistik füzeleri atmosfer dışında önleyebiliyor. İsrail'in şimdiye kadarki en büyük savunma anlaşması Arrow 3 füze savunma sisteminin Almanya'ya satışıyla gerçekleşti. Bu anlaşma yaklaşık 3,5 milyar dolar değerinde ve İsrail Savunma Bakanlığı ile Alman Savunma Bakanlığı arasında imzalandı. Washington hükümeti ise bu satışa onay verdi. Bu savunma anlaşması İsrail'in şimdiye kadarki en büyük savunma anlaşması oldu. Yine bir İsrail şirketi tarafından geliştirilen Iron Dome da denilen artık hepimizin yakından tanıdığı demir kubbe birçok noktadan fırlatılan kısa menzilli füzeleri önleyebiliyor. Otonom İHA'lara gelecek olursak İsrail bu araçları askeri keşif ve gözetleme operasyonlarında aktif bir şekilde kullanıyor. İsrail hava saldırılarını belli bir plan dahilinde yapay zeka ile yönetiyor. Hava saldırılarında karşımıza iki temel yapay zeka sistemi çıkıyor. Lavender ve Where is Daddy. İsrail ordusu bu sistemleri kullanarak Hamas'a bağlı isimlerin bulundukları noktaları tespit ederek bu noktalara doğrudan hava saldırısı düzenliyor. Bunlardan Beyrut'ta bulunan Hamas lideri El Aruri'ye yönelik suikasti hatırlayacaksınız. Saldırıda yapay zeka, hedef tespiti ve operasyonun başarısının artırılmasında kullanıldı. İHA ve hassas güdümlü füzelerle gerçekleştirilen operasyonda yapay zeka teknolojileri gerçek zamanlı veri işleme, hedef doğrulama ve saldırının en uygun anını belirleme konularında etkili oldu. Operasyonda Aruri ile birlikte 6 kişi öldü, 11 kişi yaralandı. İsrail bu hava saldırılarında şimdiye kadar on binlerce masumu katletti. Bunu da yapay zeka destekli sistemlerle Gazze nüfusunun büyük kısmını tarayarak bireylerin terör örgütleriyle bağlantılı olup olmadıklarını puanlayarak yaptı. Bunlardan Lavender sistemi kabul edilebilir yan hasar düzeylerini önceden belirleyerek çok sayıda sivilin ölümüne yol açtı. İsrail ordusu bu sistemi Gazze'de bir ölüm listesi oluşturmak için kullanıyor. Sistem Gazze'deki nüfusun %90'ının bilgilerini
tarayarak kişilere birden 100'e kadar bir puan veriyor ve bu puana göre kişilerin Hamas veya Filistin İslami Cihat Örgütü'nün askeri kanatlarıyla ilişkili olma olasılığını belirliyor. Ancak sistemin belirlediği hedeflerin çoğunun Hamas'la bağlantısı olmadığı biliniyor. Şu an Gazze'de yaşanan sivil kıyım, askeri hedefin ne olduğu konusunda çok ucu açık bir savaş politikasının bir sonucu diyebiliriz. Haberleri sansürlenen İsrailli bir gazeteci, İsrail ordusunun Filistinlilerin sivil yaşamını tamamen hiçe saydığını söylüyor. Peki elde edilen bu verilere ne yapılıyor? Tüm bu veriler Veriz'de yapay zeka sistemine aktarılıyor ve ölüm listesinde yer alan Filistinliler özel araçlar sayesinde izleniyor. Özellikle bu kişilerin evlerinde aileleriyle birlikte oldukları zamanlar tespit ediliyor ve sistem hedefteki şahısların evde olduklarında İsrail tarafından hedef alınmalarını sağlıyor. Diğer bir sistemse The Gospel. İsrail bu yapay zeka sistemini Gazze'deki sivil altyapıyı, üniversiteleri ve bankaları kasıtlı olarak yok etmek için kullanıyor. Aynı zamanda bu yolla Hamas üzerinde sivil baskı oluşturarak onları zayıflatıyor. Birleşmiş Milletler uzmanları bu teknolojilerin kullanımının Gazze'deki sivil altyapı hasarının artmasına yol açtığını ve bu durumun insanlığa karşı işlenen suçlar kapsamında değerlendirilmesi gerektiğini ifade ediyor. Raporlara göre İsrail, gelen insansız hava araçları ve roketleri düşürmek için lazer teknolojisini kullanacak bir başka hava savunma sistemi olan Iron Beam'in geliştirilmesini de hızlandırdı. Lazer duvarı olarak tanıtılan bu yeni füze savunma teknolojisi daha az maliyetle daha fazla tehdit unsurunu etkisiz hale getirebiliyor. İsrail yapay zeka teknolojisine en çok yatırım yapan ülkelerden biri olarak biliniyor. Yapay zekayı askeri alanda yoğun bir şekilde kullanan İsrail, özellikle istihbarat toplama ve operasyonel veri analizi için yapay zekaya başvuruyor. Gökyüzünde süzülen bu uçak, YZT envanter serimizde detaylarıyla ele aldığımız İsrail'in en gelişmiş casus uçağı Oron. Gelişmiş radar sistemleri, elektronik algılayıcılar ve iletişim ekipmanlarıyla İsrail ordusuna düşman faaliyetlerini tespit etmek, izlemek ve analiz etmek için kapsamlı veri toplama ve analiz yetenekleri sağlıyor. Bu istihbarat uçağı Refah'tan, Cenin'den ve Beyrut'tan gelen istihbaratı aynı anda değerlendirip takip edebiliyor. Yine aynı şekilde sınır güvenliğini sağlamak ve potansiyel tehdit olarak gördüğü Filistinlileri tespit ve imha etmek için de yapay zeka destekli sistemleri kullanıyor. Savunma teknolojilerinde ileri düzeyde yapay zeka ve makine öğrenimi tekniklerini kullanan İsrail, savaşta yapay zeka kullanımında ilk akla gelen ülkelerden biri desek abartmış olmayız. Sınır güvenliği demişken, bugün Refah sınır kapısının Filistin tarafını işgal eden İsrail, sınır bölgelerindeki hareketliliği izlemek için de yapay zeka destekli gözetim sistemlerini kullanıyor. Bu sistemler hareketleri tespit etmek, izlemek ve analiz etmek için dronlar ve uydu görüntüleme teknolojileriyle entegre oluyor. Yine aynı şekilde hedef belirleme ve saldırı planlamasında da bu teknolojileri kullanabiliyorlar. Basit bir şekilde Hamas yetkililerinin bulunduğu yerleri yapay zeka ile tespit ettiğini iddia eden İsrail, on binlerce sivili katledebiliyor. Bunu da bu bahsettiğimiz sistemleri kullanarak yapıyor. Peki İsrail'in teknoloji ekosistemindeki bu adımlarının 7 Ekim'den bu yana süren saldırılara etkisi ne olacak? Refah sınır kapısındaki saldırılarda yapay zeka kullanımının sonuçları ne olur? Yorum yapan herkese içeriğin editörü olarak cevap vermeye çalışacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Geleceğin savaşları yapay zeka tarafından mı yönetilecek? Kimin ölüp kimin kalacağına karar veren akıllı sistemler ne kadar güvenilir? İsrail'in ölüm listesi nasıl hazırlanıyor? Yapay zekanın askeri alana entegre olmasıyla yeni bir savaş türü ortaya çıktı. Peki ya bu sistemler hızına yetişilemeyecek bir noktaya ulaşır ve kontrolden çıkarsa?